Nih, hari ini kita masih belajar tentang tema diriku tentang kesehatan. Nih, siapa yang tahu kita harus menjaga kesehatan itu untuk apa? Nah, pintar. Kita menjaga kesehatan biar tubuh kita tidak terkena virus, bakteri. Nah, hari ini Bu Guru akan mempraktekkan cara bersin dan batuk yang benar. Tapi sebelumnya kita berdoa dulu. Siapa yang sudah hafal surat Al-Fatihah? Yuk kita bareng-bareng. Siap. Kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah, hari ini anak-anak kita akan belajar tentang cara batuk dan bersin yang benar. Lihat Bu Guru baik-baik ya. Bila anak-anak bersin, wah lupa nggak bawa tisu. Pakai tangan dulu. Nih. Kalau anak pesan batuk, lupa juga nih nggak bawa tisu. Bisa memakai tangan. Biar kuman-kumannya tidak menyebar ke orang lain. Nah, tugas anak-anak tirukan cara bersin dan batuk yang benar. Bu Guru tunggu videonya ya. Petak besar. Nah, lihat di dalamnya. Lihat ada garis. Nih, ini garis namanya garis miring. Ini garis miring kanan ke bawah. Siap ya, ikutin Bu Guru ya. Tebalkan garisnya. Lihat. Dari titik tarik ke bawah. Lagi. Tarik lagi. Nah, anak-anak bisa ya. Tirukan Bu Guru. Nah, lanjut. Ada titik. Tarik lagi. Anak-anak sendiri ya, tidak titik-titik lagi sama Bu Guru. Nih, ada titik. Tarik ke bawah. Nah, anak-anak praktekkan sendiri ya. Nah, anak-anak. Nih, sekarang kita mengerjakan tugas yang ketiga. Ambil majalahnya. Nih, di majalah buka halaman 6. Halaman 6. Lihat. Di sini ada gambar apa ya? Oh, seperti robot. Nih, gambar robotnya terdiri dari bentuk geometri. Coba anak-anak siapa yang tahu ini bentuk apa? Nah, ini namanya bentuk persegi 4. Kalau ini bentuk lingkaran. Kalau ini bentuk segitiga. Yang ini bentuk persegi panjang. Tugas anak-anak yaitu menghitung ada berapa bentuk geometrinya. Dimulai dari persegi 4 dulu. Kita lihat ada berapa ya persegi 4. Lihat dulu dari atas. Nih, oh ini persegi 4. 1. Kita turun ke bawah. 2, 3, 4. Berarti perseginya ada 4. Tuliskan angka 4. Nah, sekarang lingkaran. Kita lihat yang dari atas. Lingkaran ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, ada 8. Tulis angka 8. Sekarang bentuk segitiga. Segitiganya hitung dari atas. 1, 2, 3, 4, 5. Segitiganya ada 5. Tulis angka 5. Yang terakhir bentuk persegi panjang. Lihat. Mana ya? Oh, ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada berapa ya? Tunggu ulangi lagi persegi panjangnya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7. Tuliskan angka 7. Nah, coba di rumah ya. Yang terakhir, anak-anak, nih kita menjahit tempat tisu. Nih, caranya begini ya, anak-anak perhatikan. Ini ada lubang-lubangnya. Talinya kita masukkan ke dalam lubang. Coba dari atas. Nah, tarik ke bawah. Masukkan lagi ke atas. Tarik ke bawah. Masukkan lagi. Masukkan lagi sampai semuanya beres. Sebelah lagi. Masukkan lagi ke dalam lubang. Anak-anak pasti bisa. Coba di rumah ya. Sampai beres. Nah, kalau sudah beres, nanti anak-anak tinggal menghias tempat tisunya. Siapkan lemnya ya anak-anak. Ini Bu Guru mau menghias bentuk kelinci saja. Anak-anak di rumah boleh. Mau bentuk apa? Boleh. Oh, aku mau Bu Guru mau beda bentuknya sama Bu Guru, boleh, terserah anak-anak. Kalau Bu Guru ini mau bentuk kelinci saja. Ini telinganya. Nah, kalau anak-anak bebas mau bentuk apa juga.
Selesai. Nah, sampai di rumah ya. Assalamualaikum.